Ирон адӕмы цырагъдар Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн боны цытӕн абон Хуссар Иры Къостайыхъӕуы ауагътой спортивон ерыстӕ. Ерыстӕ конд ӕрцыдысты ирон адӕмы нысаниуӕгджындӕр бӕрӕгбонмӕ ӕрӕмныхгонд егъау фестивал Аланиадайы фӕлгӕтты. Сӕумӕрайсомӕй фӕстӕмӕ ирон сахъгуырдтӕ сӕ тых ӕвзӕрстой алыхуызон нырыккон ӕмӕ фыдӕлтӕй баззайгӕ ерысты. Цӕстахадгӕ мадзалмӕ ӕрӕмбырд сты бирӕнымӕц уазджытӕ. Уӕлахиздзау ӕмӕ призертӕ чи суыдзысты, уыцы командӕтӕ. Ис нӕм авд командӕйы. Цытджын уазджыты нымӕцы уыдысты бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан, Уӕрӕсейы хӕстбарджын минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов, профессор Плиты Гацыр, паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим ӕмӕ бӕстӕйы ӕндӕр политикон ӕхсӕнадон минӕвӕрттӕ. Мадзалы рӕстӕджы нырыккон ирон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы цырты раз сӕвӕрдӕуыд бирӕнымӕц дидинтӕ. Йӕ раныхасы рӕстӕджы фестивалы хайадисджыты раз бӕстӕйы сӕргълӕууӕг банысан кодта ирон литературӕ, культурӕ ӕмӕ ӕмткӕй нацийы символ Хетӕгкаты Къостайы егъау гуырахстджын нысаниуӕг нӕ историйы. Гаглойты Аланы хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕрвылбон дӕр ӕнӕфӕцудгӕйӕ архайын фыдӕлты ӕвзаг бахъахъхъӕныныл ӕмӕ нацийы удварны хӕзнатыл фидарӕй хӕцын. Ӕрмӕстдӕр хеуӕт, зӕгъгӕ, махӕн иумиагӕй бантысдзӕнис рухс фидӕн самал кӕнын суинаг фӕлтӕрты хӕрзӕгӕн. Фӕстаг рӕстӕджыты Кавказаг республикӕты алкӕцы дӕр уыдыстӕм ӕмӕ алы ран дӕр фӕхатыдыстӕм Хетӕгкаты Левоны фырт Къостайӕн стыр кад ӕмӕ стыр ӕгъдау кӕй кӕнынц, ӕндӕр нацитӕ дӕр. Мӕ махӕн та у хӕс, цӕмӕй нӕ хистӕртӕ дӕр, мӕ ныхасы рӕсугъд хъӕбултӕ дӕр мадӕлон ӕвзаг ма рох кӕной. Мӕ хӕусым зӕгъгӕтӕ бирӕ ӕвзӕгтӕм ратӕлмац кодтой, махӕн та нӕ мадӕлон ӕвзагыл ссыдысты фыст. Абон мӕ стыр бузныг фӕнды зӕгъын мӕнӕ районы хицауадӕн дӕр. Алы мӕ алы районтӕй ӕрбацыдысты, горӕтӕй дӕр. Ӕвдисынц сӕ куыстытӕ дӕр. Ӕмӕ абон иумиагӕй Цуисӕмӕд Ирыстон у бӕрӕг. Спортивон ерыстӕй уӕлдай ма мадзал фӕлгӕтты ауагъдӕуыд национ ӕрмиады дзаумӕттӕ ӕмӕ хуызфыссынады цымыдисон экспозици дӕр. Цӕстахадгӕ равдысты уӕлдай ахъазджындӕрӕй фӕбӕрӕг бӕрӕгбоны зӕрдӕйы уаг. Уымӕй дарддӕр ма цымыдисгӕнджытӕн уыд ирон адӕмон ӕрмдӕсныйады фӕдыл мастер-классты хайадисты фадат дӕр. Абоны бон ирон адӕмӕн у стыр бӕрӕгбон, уымӕн ӕмӕ мах сӕрыстыр стӕм Хетӕгкаты Къостайӕ. Сывӕллӕттӕ ӕмдзӕвгӕтӕ бацӕттӕ кӕнынц, нӕхӕдӕг дӕр скъолайы цы сывӕллӕттӕ ныв кӕнынц, трудмӕ цӕуынц, уыдон бацӕттӕ кодтой мадзӕлттӕ. Мӕ сӕр хастой, выставкӕ дӕр нын уыди, нывтӕ скодтой сывӕллӕттӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ дзырдтой. Мах алы аз дӕр цӕттӕ кӕнӕм Къостайы гуырӕнбонмӕ нывтӕ. Абон сныв кодтон Къостайы нывтӕ, мӕсыг, хӕхтӕ. Ӕрвылаз дӕр Къостайы хъӕуы ӕрӕмбырд вӕййынц ирон адӕм, цӕмӕй банысан кӕной Къостайы гуырӕнбон. Уый тынг ӕхсызгон хабар у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Тынг ӕхсызгон мын у абон ам уӕвын. Мӕ Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ Къостайы ном рох куыд никуы уа. Стыр бӕрӕгбоны мадзалы кӕрон ӕрӕмбырдуӕвджытӕ се ппӕт дӕр сразы сты ирон адӕмы фидыц ӕмӕ сӕрбӕрзонддзинад нӕрӕмон Къостайы ахӕм фӕдзӕхстимӕ, зӕгъгӕ, ирон адӕм кӕрӕдзи уарзгӕйӕ цӕрут. Плиты Георгий, Гӕззаты Еленӕ, информацион рауагъд афӕлгӕстӕн.